Merci beaucoup Sandra, on était très heureux d'entendre ta voix et si on devait trouver peut-être un point commun ou un intérêt commun entre Sandra et Sara, c'est peut-être la musique et la voix. On va passer à la scène post-punk avec Sara Larsen et un autre point commun que je souhaitais mentionner, c'est le fait que une de nos dernières lectrices, Lene Génial, a publié le premier livre de Sara Larsen, Mary Hell, chez Atelos Press. Et donc Sara, dont il faut souligner le courage d'être dans la vieille Europe contaminée. Merci à Sara d'être parmi nous. Sara donc habite à Oakland en Californie. Et donc j'ai évoqué Mary Hell qui a été publiée par Atelos en 2016. Elle a précédemment publié All Revolutions Will Be Fabulous en 2014 chez Printing Press. Et par ailleurs un certain nombre de livrets, de chapbooks, dont Our Ladies, Riot Cops en route to Troy, The Hallucinated, entre autres. Elle s'est occupée, elle a co-dirigé une revue de 2008 à 2011, revue qui s'appelait Try, et son tout dernier livre, que j'ai oublié de prendre, que je vais prendre à l'instant, s'appelle The Riot Grrrl Thing, et a été publié par Roof l'année dernière, en 2019. Sara Larsen. Hello. So we'll go back and forth. Sure. Okay. I was a libertine in the anteroom of love. Some remember black earth, unmanageable crux of femme. I dared myself to mark something on papyri, hunk of flesh, salt meat, words rush like a maenad over grave aisles, garbage veils, thick crocus mountains, and gut-sad seas, for space is not easily discerned by mortals. Hey, Saf, take up your lyre, play something we don't know the words to. Gongola, Athos, Andromeda, Amalthea, Anactoria, and the big violent bruise. Sing abalone crowd, Cytherea, eclipse of state, whose voice hustles us, scarred, shocked, abject, subversive, undersung, we fight this society of death. Alors c'est une traduction relativement fraîche. Simplement, je voulais dire que dans le texte, il y a des citations d'un groupe qui s'appelle Bikini Kill, dont j'ai traduit les lyrics quand ça s'imposait dans le poème. Je vivais en libertine dans l'antichambre de l'amour. Certains se souviennent d'une sombre terre, un démêlable nœud de femme. J'osais marquer quelque chose sur le papyrus. Morceaux de chair, petits salés, les mots filent comme les ménades par-dessus des îles tombeaux, des vals poubelles, des montagnes aux épais crocus et des mers tristes du ventre, car l'espace n'est pas chose aisée à appréhender pour les mortels. Et Saf, prends ta lyre, joue quelque chose dont on ne connaît pas les paroles. Gongila, Attis, Andromède, Amalthée, éclipse d'état dont la voix nous remue, écorchée, choquée, abjecte, subversive, sous-chantée. Nous combattons cette société de mort. Even among the radical hoi polloi, I'm not pre-approved for credit. Only Greek has a word that means both death and taxes, telos. Rich guys at riots bore. They take their cash away. I and Anactoria don't do what they say. Cashless, we watch cops. We train as street medics. Andromeda notes snipers on Tribune Tower, takes City Hall. Andromeda has a secret text from me. No honey, no bee. The wisdom eaters, deipnosophistae, provide a mansplanation. I say Anactoria. I say Andromeda. Même parmi la populace radicale, je n'ai pas d'autorisation préalable de crédit.
Il n'y a qu'en grec qu'il y a un mot pour dire à la fois la mort et les impôts, telos. Lors des émeutes, les mecs riches sont d'un ennui. Ils emportent le fric avec eux, Anactoria et moi, on ne fait pas ce qu'ils disent, pas de fric. On regarde les flics, on apprend à être secouriste de rue. Andromède remarque des tireurs d'élite dans Tribune Tower, prend City Hall. Andromède a un texte secret de ma main. Pas de miel, pas d'abeilles. Les affamés de sagesse, les déhypnosophistes, offrent une m'explication. Je dis Anactoria, je dis Andromède. There is a near trembling, ugly way to be in total loss of cognition, numbness to body. I'm song-like engaged in gaps where the book is of shadows vermilion. I was not paid, but I understand what I could sweep into my garbage bag, what my sphere will pull together, my mind, my surroundings, my overheards, my books. The way the scene will coalesce in chirotic synergy, the larceny with which I approach my double. Could life be better? I don't know anything about recognition. Without a palate, I have flesh to love. I have body of AIDS. I have to love my body of AIDS or coronavirus. It is to care for. It is to love. I have a body that endured violence. I wear the body of the women's shelter. I do not want to die. I will not die. With one hand, I am carnal space feeling for my real gliding stormy body. With the other hand, I write this to you. How art thou? Is your jaw clenched up? Là, tremblant presque, comme c'est moche de perdre complètement la connaissance. La torpeur gagne le corps. Je tiens du champ, vis dans les écarts, où le livre est d'un vermillon d'ombre. Je n'ai pas été payé, mais je sais bien ce que je peux mettre dans mon sac poubelle. Ce que mon monde fera tenir, mon esprit, mon environnement, mon écoute, mes livres, la façon dont la scène va prendre forme à point nommé dans une synergie érotique. La façon dont je viens à mon double en voleuse. La vie pourrait-elle être plus belle? Je ne sais pas. Tout sur la reconnaissance. Sans palette, j'ai la chair à aimer. J'ai le corps du sida, je dois aimer mon corps du sida, il faut s'en occuper, l'aimer. J'ai un corps qui a connu la violence. Je porte le corps du refuge pour femmes, je ne veux pas mourir, je ne mourrai pas. D'une main, je suis un espace charnel qui se sent glisser pour de vrai, corps orageux. De l'autre main, je t'écris ceci. Comment te portes-tu? Est-ce que tu as la mâchoire bloquée? My Pantheon smashes American haunt my souledness, baptizing projections. The admin binder hasn't been updated. His ghost in my dream says, release me, and I release him and I am released. Our practice of rents dare class to elegantly announce my muscle and organ dance of poverty, decay, sex, and death. It's prior to rebirth. Word spread through zines. It's a class issue to be whatever satiated is. Silence equals death. My breeches need to hear that you feel this problem in your body too, that you still hold my letter from 1984. Double Daria. I wanted to use materials that stunk. Things you never hated. It's a carrier pigeon culture. I have an IV, but you never saw it. I'm interested in the gaps, in not punking out. If you want to see, you must DIY, do it yourself. DIY and IV is the riot of a vibration that collaborates with Joan Jett to make the best fucking 7-inch you ever heard. Mon panthéon nique l'âme hantée étude américaine, baptisant les projections. Le dossier admin n'a pas été mis à jour. Dans mon rêve, son fantôme implore « relâche-moi ». Et je le relâche, et je me relâche. Notre pratique locative met la classe sociale en demeure d'annoncer avec élégance, tout en muscles et organes, ma danse de pauvreté, déclin, sexe et mort. C'est antérieur à la résurrection. Le mot est passé par les zines.
C'est une question de classe que d'être rassasié et savoir ce que ça peut bien vouloir dire. Le silence égale la mort. Mes culottes ont besoin de t'entendre dire que toi aussi, tu as le même problème dans ton corps, que tu as encore ma lettre de 1984. Chiche, t'es pas cap. Je voulais utiliser des matériaux qui puent, des choses que tu n'as jamais détestées. C'est une culture de pigeons voyageurs. J'ai une IV intraveineuse, mais tu ne l'as jamais vue. C'est les écarts qui m'intéressent, pas me défiler. Si tu veux voir, tu dois te démerder. DMD. DMD et IV, c'est cette petite tuerie de vibrations qui collabore avec Joan Jett sur le meilleur putain de 45 tours que t'aies jamais entendu. I am a goat. I'm moving in two directions. A sauna in flux, grasping at body, fleeing up in the air, a rope with no causal tie, an agent unloosened in limb and skin. What do I do, O Matrix, to keep on living in this junkyard? I am a goat. I have become a goat. Anactoria. Je suis une chèvre. Je vais dans deux directions. Un sauna où tout flotte, attrape, corps, s'envole en l'air, une corde sans lien causal, un agent relâché dans les membres et la peau. Que dois-je faire aux matrices pour continuer à vivre dans ce dépotoir? Je suis une chèvre, je suis devenue une chèvre, Anactoria. While I was waiting to have the abortion, I was reading Andrea Dworkin, and it felt like hell. How about you? I'm not. I hold on to my Size Queen tape because they were a local band who put out their own tape, and if I lose the tape, I'm gonna lose them forever. It's fucking near impossible to write this. I've been dead, except I woke up and I needed money to buy clothes. News of ghosts butter, the party's alcohol, that's why all your bullshit is the phenomena of honey. I think I want to take you home and live alone. I just became that way, a double absolute at the fake house, sitting on the floor next to Kathleen with her sports dude knee-highs. It's about being in love. The corset over a jam t-shirt. If you want to look at my asshole, you're going to have to look all the way in. If you want to see my cunt, you're going to have to see all of it. Turns out you see what you want to see, not my fat ass for real. The ginger blossom convexed into a half space that contoured what was out of my turn. I was never the type to stay so corpsey. It's all the same thing. It's all the same thing. I slid out of Rimbaud's vaginal cock, and I wore this red, blue, and white t-shirt mini dress with low-top Doc Martens. Not the boot kind. My taboos had an empire built around them. My taboos had AIDS and laid their tender, precious bodies on the white lawn, whited out. How your zine didn't print right, how you couldn't read the words, like that, whited the fuck out. Quand j'attendais pour l'avortement, je lisais Andrea Dworkin et je me sentais super mal. Et toi? Pas moi. Je ne me sépare pas de ma cassette de Size Queen parce que c'était un groupe local. Ils ont produit leur propre cassette et si je la perds, je les perdrai pour toujours. C'est presque impossible d'écrire ça, merde. Ça fait un bail que je suis morte, sauf que je me suis réveillée et que j'avais besoin d'argent pour acheter des fringues. Des nouvelles des fantômes beurrent l'alcool de la soirée. C'est pour ça que toutes tes conneries sont le symptôme du miel. I think I want to take you home et vivre seul. Je suis juste devenue comme ça. Un double absolu à fake house, assise par terre à côté de Kathleen avec ses chaussettes de foot jusqu'aux genoux. It's about being in love. Le corset par-dessus un t-shirt de Pearl Jam. Si tu veux me mater le trou-duc, va falloir que tu regardes profond. Si tu veux voir ma chatte, il va falloir que tu prennes la visite complète. En fin de compte... En fin de compte, Macron est en train de s'exprimer en ce moment. Un peu de sérieux. En fin de compte, on voit ce qu'on veut voir. Pas mon gros cul pour de vrai.
Les fleurs de gingembre se sont épanouies en un demi-espace qui a délimité ce qui n'était plus de mon ressort. J'ai jamais été du genre à avoir les deux pieds dans le même corps. It's all the same thing, it's all the same thing. J'ai fui par la bite vaginale de Rameau. Et j'ai mis cette mini-jupe, t-shirt rouge, bleu et blanche avec des Doc Martens basses, pas les boots. Mes tabous ont fait construire un vaste empire autour d'eux. Mes tabous avaient le sida. Ils ont étendu les corps précieux et tendres sur la pelouse blanche, type excès. Et ton zine qui était mal imprimé, tu pouvais même pas lire les mots. C'était comme ça. Putain de type excès. That was so great. Who is Anactoria? Sappho reminded of Anactoria in Sappho 16, Anactoria who is not here. We are reminded of Anactoria who is not here. Anactoria who is not here, girlfriend or abalone, perhaps lover, O Sapphos, who could tell? Embedded in Sappho 16, emblem of love, a poem recalls endless war of Homeric period. Sappho, immortality, states yokemate, as if out of very mouth of Aphrodite, I went looking for you, ooh, ooh. It's only love lead us sojourn out of faux equilibrium of accustomed horror. So dismal, only love turns cruelty habit around. Verse equals around equals a turning lyre. The stringed instrument Sappho plays, this is literally revolutionary lyric song. Anactoria, who is not here, is gone, gone down by the ocean. Where is Anactoria? Anactoria, who is not here, started to cry. Anactoria, who is not here, the feminine onyx. Woman who rules, rules what, whom? Only know we that she is gone, gone in another dimension. No thought of world left behind, well, you know what I mean. Anactoria, who is not here, is washed up. Sappho calls her name, Apis, Gongola, Andromeda, looking for gone, gone in Mytilene. Mask of name, little honey preserved, never return. Gone, gone, high voltage, sweet bitter, loaded foam, kelp, shell, another dimension. I went looking, girl is washed up. Qui est Anactoria? Sappho se souvient d'Anactoria dans Sappho 16. Anactoria qui n'est pas là. Nous nous souvenons d'Anactoria qui n'est pas là. Anactoria qui n'est pas là. Copine ou abalone, peut-être amante. Au Sappho qui sait. Enchâssé dans Sappho 16, emblème d'amour. Un poème se souvient de la guerre interminable de la période homérique. Sappho affirme immortellement, s'accoupler comme sorti de la bouche d'Aphrodite elle-même. Je te cherchais, oui, toi. C'est du pur amour, tire notre séjour du faux équilibre de l'horreur habituelle, si terrifiant. Seul l'amour retourne la cruauté habituelle dans les vers, égale tourne, égale une lyre, qui tourne, l'instrument à cordes dont joue Sappho, voilà chanson lyrique littéralement révolutionnaire. Anactoria, qui n'est pas là, est parti voir la mer. Où est Anactoria? Anactoria qui n'est pas là, a commencé à pleurer. Anactoria qui n'est pas là, la féminine Anax, femme qui commande, commande quoi, qui sait, juste nous, qu'elle est partie dans une autre dimension. Rien à faire de ce qui reste. Tu vois ce que je veux dire? Anactoria qui n'est pas là, échouée. Saph l'appelle Attis, Gongila, Andromède, cherche parti, à Mytilène. Masque du nom, petit miel conservé, jamais revient, parti, haute tension, douce amère, écume chargée, coquille varech, une autre dimension, je cherchais des filles échouées. I like being ill-behaved in the trembling deadlock of a horror show. She dials me back in the slasher movie where everyone moves their bodies in slow-mo and a chanteuse draws out her secret body. Is someone following me? The dark gorge behind my eye is working class, visionary, and semi-sweet. We were talking of fragile myopia.
Witches are kept alive there, and there are funerals every day. It leads me to this. She picks up her amp, looks at me, and walks down the concrete driveway. The autobiography of a secret amber. It's honey, sweet, and I have salt in my mouth. Is she hung as a gift? Do you really think you're ready, Buffy? I asked her name, and she turned it inside out. And then it was discontinued. Suck my left one. You held small bottles of whiskey that made your fingers look long and crooked. Part of the nightmare is what you can do after you fucked in my blood. Here is my lecture on the divided self. The gravest moment is the hottest. There is no way to shut up or back down or not dance. If I get back into the dress, it was before this time. I cut up vintage pieces on problematic ego, another timeless curvature of scoring. My dream was divisionless. The man would not intellectually back down. A light, fearful sound. It is the music that happens to your mind. Being hungry, I wanted to die, and so I said, you should die. A good little postmodernist punk rock scum. Little Sister's Book of the Dead. Anactoria does what a body can't do. Aurora Borealis, our walk took me southward, Roman candle to arc of protean light. Be my baby, my little baby, baby corner of Flora and Isabella. Everything takes so long to wake up, to house, to speak, to fill buckets, bottle rockets, and coal, long to set fire to old ways, long to tumble bees from hives so that they kill with their strong. I ground bones to make my bread. Death that slays. In the sixth moon, every one of my friends says the same. Tracks 1, 2, 4, and 5, recorded by Ian Mackay at Inner Ear, summer 1991. I entered high school that year, not giving a damn for any cent or dollar. Does rest in peace have no sanctity to you people? Rich parents, green sob with the top down. Her mother said, maybe Sarah doesn't want your hand-me-down eyeshadows. That's what matters. I came in the window by habit, rainbow feathered with spit on my sleeves. They were rolled up in the manner of Genet. Truth is, I was delighted to be drag at 13, clutched close the hand-me-down eye shades, shades that lurk the New York dolls. Let your bones drop. I needed to get the fuck out of the suburbs. The ephemeral wilderness of indispensable ruptures, strangers, my inhibitions resourced from the censor. They were stealing? Your body must be the nasty companion that carries liberation's spring. She draws her story into mastery's history. It's a reliquary. Note to self. Oh dear, go back to your zines. Write yourself out of me. Lay yourself into some inscriptions. Cipher it out. Lick a stamp. Flag upside down. Launch it out in the American mail. The polity has been shot through with vice. Well, hell, I guess anyone might say that. Recall that we used to gather with bottles of wine and radical pamphlets and fugitive chapbooks. I recall laying on the upended hardwood floor late one night, and Jason was dirty drunk, and Lily was laughing on the couch, and I was secretly mad at someone, and someone else puked in the bathroom, and someone else kicked the wall in, and the older women neighbors who have had enough came and screamed at us over Rihanna. Those cheaply made boots because I was unemployed and I couldn't afford shoes. I was in the early stages of getting fat. I had no scrubs as my ringtone on my flip phone. I loved to gather, and there is a gap, and there are lights strung across that gap. So what does it mean to be Riot Grrrl? Is it to scrawl in black Sharpie, slut or bitch on your tummy? Because my friends and me never actually did that. We spent hours passing zines together or swinging on the elementary school swings across from Rachel's house, or screamed Huggy Bear lyrics in a parent's borrowed car, or pasted cut from zine photocopies of Bratmobile onto the bedroom wall.
We just wanted to kick down the door with heavy Doc Marten Mary Jeans, say fuck Empire, fuck Sony or whatever big record corporation, fuck clothes from the mall, fuck rape culture, fuck money, fuck high school. Yes to subculture, to DIY crooked, messy aesthetic, to thrift stores and 7 inches made of red vinyl. Yes to this stereo with homemade Hell Kitty stickers. Yes to sneaking off on the train to Philadelphia. Yes to queercore. Yes to stapled zines all over my pink bedroom rug. Yes to dilapidated punk houses. Yes to all-night diners. Yes to girls with guitars, girls with glitter, girls with big glasses, girls with short skirts that are for me, not you. Yes to baby barrettes. Yes to baby t-shirts stretched over me. Yes to hair dye. Yes to I talk too much and I laugh too loud. People stare at me when I'm in a crowd. Yes to fly-by-night indie labels. Yes to fly-by-night indie or punk bands where all the band members are also in a slew of my other favorite bands. Yes to girls to the front. Yes to... I want to know what love is. I want you to show me. This song by Julie Ruin came on in the car the other night while we were parked, and we sang along to the sampled chorus. I want to know what love is. Nadia from Pussy Riot talks about having love affairs in prison. You have to fight for your joy. She said, you have to fight for your joy because they'll try so hard to take it away from you. Pussy Riot is not so much a band as a movement, she says. Anyone could be part of Pussy Riot. And I was thinking of Riot Grrrl and the Kathy Acker talk I'm about to give and yet to write, and how punk is an ethos and poetry, and how do I fight for my joy? Thank you so much. Merci. Merci beaucoup, Sara and Sandra. Thank you so much for your readings. The president has just announced that we're going to be confined here for the next 2 months. So we have one. Thank you, Michael, for having us. Je voudrais dire un grand merci à Michael, comme toujours, pour son accueil, à Julien, à Paul et à Joe. Merci. Et merci à vous tous vraiment d'être venus si nombreux. Merci, à bientôt.